13-чю майда былайда уллу джыйылыу болгъан эди. Энди разы болсагъыз, ол къошулгъан затла бла окъуюм. Динибизни сакъларгъа, Къарачай-Черкес Республиканы дин идарасыны чыгъаргъан буйрукълары бла фатуаларына бой салыргъа. Тилибизни сакъларгъа, юйде сабийле бла ана тилде сёлеширге, атам, анам, аття, ання дегенден башлап. Сабий садлада, школлада къарачай тилни сакъларгъа болушлукъ этерге. Китаплада Кавказ оюмлу тематикасы болгъан китапланы чыгъарып джаяргъа. Джаш тёлюню харам ишледен, наркотикледен тыяргъа джол излерге. Сабийлеге, ата-аналагъа тукъум башчыладан адамла айланып, тюбешип, сёлеширге, заранын, гюнахын, айыбын айтып ангылатыргъа. Спортну, культураны кёлтюрюрге эмда алагъа эс бёлюрге. Наркотиклени, башха харам затланы джюрютгенлени, сатханланы, джайгъанланы баям этип, миллетге билдирип, айып салыргъа. Келин алгъан, къыз берген къууанчланы ата-бабаларыбыздан келген адетде бардырыргъа. Бизни халкъыбызда джюрюмеген, керексиз, айыплы, тыш миллетледен келген адетлени тыяргъа. Сёз тауусургъа эр кишиле джюрюрге. Джыйын келип, орун алып, аш тамаданы алгъышы бла къууанчны башларгъа. Ау алгъан заманда уа джаулукъну джангыз тиширыулагъа алдырыргъа. Келинни тёгерегинде тепсеуню тыяргъа. Келинни ресторанлада мийикге олтуртханны тыяргъа, адетдеча мюйюш сюремде тутаргъа. Алыу-бериуню тыяргъа, джоюмну аз этерге. Келин алыргъа баргъанда, къайтханда, машинала бла ат оюн этмейин, тамадагъа бойсунуп, джолда ариу халда барып къайтыргъа. Ресторанлада келин алгъан, къыз берген заманда къарачай тойдан башха тепсеуню тыяргъа. Къууанч иесини сабийлеринден башха сабийлени тойгъа келтирмезге. Келинни тепсетген, торт кесдирген, гокка атханны тыяргъа. Келинни кийими муслиман шартха сыйыныргъа. Баргъан къууанчда той тамада, ведущий, дейик, тамадалагъа сыйыныргъа. Ресторанланы иелерине, арендаторлагъа, къууанч тамадалагъа эмда къууанчны бардыргъан артистлеге тукъум тамадаланы джыйылыуларында да этилген оноуларын билдирирге. Тазалыкъны тутаргъа шахарлада, элледе, орамлада, джоллада эмда суу джагъалада. Муну бла иш тынып къалмайды. Эндиги джыйылыулада миллетибизни джарсыуларына бирге къарай барырбыз. Бу джыйылыуда этилген оноулагъа сыйыннган адамлагъа Аллахны да, адамны да разылыгъын тапсынла. Амин.